E vwala, ena enn ta mark drone lor marse, ena enn ta zenerik, ena enn ta ODM, me lareferans res touzour DJI ki, ou kapav tcheke, li res lider mondial di drone. E ena de tou, tou bidze, tou tip, ena pou sinematografer, videografer, videas, sineas, ena mem pou bann arpanter, ena mem pou lapolis, ena mem pou bann sirveyans, ena mem pou delivery, ena de tou sa. Me pou le moman, seki mars pli bien, se pou le marse domestik, se pou bann antouzias, swa bann puris, ki fer bann drone, pou fer bann aerial shoot. E se plis ou mwin sa. E de plis an plis, li pe vinn enn prodwi demokratize ki tou dimoun kapav servi li, parski li vinn tre fasil e li vinn de plis an plis asiste. E, wi, li fer an sort ki marse la vinn enn marse ki li sort depi enn prodwi nis, li vinn enn prodwi pou tou bann konsomater an zeneral. Se sa bi DJI e li pe fer li tre bien. Tandans, se drone. Apre, biensir, se bidze. Me nou ena de tou bidze. Biensir, nou ena drone ki apartir de 15 950, drone ki, san egzazere, nou ena drone vreman profesionel, sa pou enn izaz spesifik, ki 200 a 300 000 roupi, mem plis. Me nou, pou trans ant bann antouzias, prosumer, antouzias averti, dizon, a 15 950, ki deza tre bonn kalite. Nou ena mem bann model ki lor 36 000 e kelk, touzour tre bonn kalite. E seki extraordiner, se ki bann nouvo drone la, zot vini anbarke avek enn kamera, avek enn kapter 4K. E tou bann televizer pe refresh, pe vinn 4K, nou kamera 4K. E finalman, li pou enn bon lanbians, enn ekosistem ki pou fini ekilibre. Lekran 4K, enn ordinater ki mont 4K, video record 4K, finalman, nou pou gagn enn ekosistem plis ou mwin 4K. Me so far, bann drone la, zot de mwin an mwin lour, plis an plis konpak e leze. Donk, li res touzour enn prodwi tou piblik, san okenn regleman, san okenn lezislasion so far. Ouswa petet li la, li pa aplike, li pa ankor aplike. Me, wi, li ti bon ki ena, sa pas pou enn star, si li devinn enn prodwi ki touzour pou ena. Bann Morisien enn star, sirtou bann profesionel. Biensir, le drone la, lor so bann specs, lor so kart garanti, mete ki nou pa pran okenn responsabilite. Si ou pran drone la, ou pa anvi fer li pou enn izaz ki ilegal, be nou pa pou kapav pran responsabilite pou sa, kiksoz ki pe servi drone la. Nou, le drone, se pou fun, profesionel, video recording, aerial video recording. Le bi, se gagn nou Moris mari zoli e video li ankor pli zoli. E si zot al lor Insta, zot trouve ki enn ta foto aerial Mauritius tag par bann touris, plis ou mwin 1,5 milion touris ki vinn dan Moris. Zot trouve konbien touris ki vinn ek zot drone, swa touris ki aste drone Moris e fer bann shot. E sa, pou mwa, se le bi prinsipal, fer bann siper footage, ki li video, ki li foto, de nou bann plas ki nou ena dan Moris. Aster, biensir, si bann dimoun ki anvi servi enpe bizar, enpe okilt, sa zot bizin pran zot responsabilite. E biensir, pa komersan la. Ok.